olen siis sellises huvitavas ametis, et lähme Antsuga filmima Soomaa rahvusparki. Täna vaatame uusi kohti, õigemini huvitavaid kohti, mida järgnevatel päevadel filmida. Ja siis ühel hetkel asume tööle, käime need kohad läbi, vaatame paremad paigad välja ja leiame siis sobivad. Eesmärk on siis jäädvustada just seda rahvusparki tervikuna ja teha sellest siis kokku selline lühifilm. Mina ise siin mingisugune eriline tegija ei ole, mina olen lihtsalt abimees ja praegu juhtuski selline huvitav seik, et teel Soomaa rahvusparki märkasime põllu peal laululuikesid ja muidugi loodusmeestena on see vaja ju kohe pildile saada. Mina hüppasin rooli ja Ants on meil siis taga järelkäru paadis valmis filmima neid. Selline tiimitöö meil siin käib. Kas ma sõidan edasi või? Nii, siit on neid natukene näha ka. Need kõik on laululuiged siis. Ma ei tea nüüd, kas nad lähevad kõik siit lendu ka kohe minu seisma jäämise peale. Või lasevad nad ennast filmida. Näha on, et natukene on nad ärevad. Näitan operaatorit ennast ka seal. Niimoodi seal paadis toimetanud. Laululuik ei ole see sama luik, keda te kuskil partidega koos toitmas käite. Edasi vä? Anti käsklus seisma jääda. Et laululuik on siis tegelikult selline tegelane, kes suurem osa neist lendab siis tegelikult tundrasse pesitsema. Ja ühel hetkel lendab siit tundrast tagasi siis sügise ajal. Et mõned paarid jäävad ka Eestisse pesitsema. Aga pigem ta on siis vähe arvukas lind meil siin Eestis. Tavaliselt nende rändajal on kuulda sellist väga kurba, minu jaoks vähemalt kuidagi sellist kergilt melanhoolset häälitsust, kui nad lendavad parvedes. Väga ilus selline tundralind. Mingis mõttes ehk isegi selline omamoodi tundra ja rabade ja soode sümbol. Mina ei aga sellest kaadervärgist veel midagi. Äge oleks kunagi saaks ka mõned suuremad sammud selle filmimise suunas teha. Hetkel ma pean ennast kergeks selliseks amatöör fotoinimiseks. Et videoteema on minust väga kauge. Täna veel. Aga siin on suurepärane võimalus kõrvalt õppida. Väga hea, siin ma saangi näidata seda, et käisime sealt Soomaa rahvuspargi külastuskeskusest läbi ja nüüd tulime Kuuraniidu õpperajale ja mina sellise rohelise algajana saan kohe selgeks, et see filmi tegemine ei ole alati meelakkumine. Ja samas mul on endal natukene see tunne ka, et kui ma näiteks teen rabamatka, siis vahel isegi, kui ma käin üksi ulkumas, siis ma ikkagi topin palju asju endale kaasa. Lihtsalt, et harjutada ennast selle mõttega, et ma olen nagu muul. Et lihtsalt midagi ei ole teha. Need asjad käivad selle tegevusega kaasas. Ja siin samamoodi. Et ei ole ainult joo kohvi ja naudi. Pärast on nüüd ilus kodus seda võibolla lõptulemust vaadata ja lihtsalt nautida. Aga selle nimel ikkagi tuleb teha täitsa füüsilist tööd. Ja siin ilmselt veel mõni tund seda algust on veel, siis ma lugesin, et siin peaks nüüd mingid suured võimsed haavad ka kuskil olema. Kui õnnestub neid näha, siis filmin neid ka. Minu jaoks täiesti uus koht. Ma ei ole Soomaal vist kooli ajal kunagi käisin. Ja pärast seda mõni üksik kord kuskil ääres, aga siin kuskil keskmes ma ei ole üldse käinud.
minu jaoks täielik kosmos. Siin on hea mul selgitada, et me siin peaks tulema nüüd üks kari mükoloogi. Et kui mõni neist hiljem seda vaatab, siis tervitused filmijate poolt. Et siin on selline olukord, kus neil on siis selline mingisugune üldkogu, selline kokkusaamine. Ja pärast seda siis tehakse siin ja metsarajal mingisugune väike käik ja ei tea, mis seal veel järgneb sellele, aga meie nüüd tulime samal ajal filmima seda. Et mina näitlen. Jah, sa oled mõni modell nüüd siin. See... Teen selle kaadu edasi. Nii, mul on tehtud siis ka kaamera debüüt ja praeguse vaate järgi võiks arvata, et tegemist on Quasimodo rolliga. See küürakas mees Sooma metsades tassib raskid asju, aga tegelikult ei ole mõtet siin seda kaadervärki kokku ei lahti pakkida kogu aeg, nii et tuleb füüsilist jõudu ära kasutada. Täpselt. Viimased võtted otse metsast ja siis edasi juba vee peale, on aru. Jah. Väga hea. Äkki. Mootor käimale. Nii, väike kokkuvõte, mis vahepeal toimunud on. Käisime külastuskeskuses filmimas ja nüüd tulime jõe peale viimast valgust püüdma. Ja tõdesime, et päris palju äpardusi oli siin ikkagi ette määratud juhtuma. Küll meil jäi paadi pump maha ja üht-teist läks kaduma teekonna jooksul. Aga sellegi poolest lahendused on leitud ja midagi tegemata ei jää. Jah, paat on natukene pehmem ja võibolla isegi on mõnusam istuda siin. Ja ma ei teagi, kus me läheme nüüd üles voolo sinna. Igal on väga äge õhtu on. Ilus kuu ja mõnus selline sügisene jahedus hakkab üle võtma. Tantsul on jälle kuulipaadis kuupang. Jah. Mis on kuupang? Uurige Googlist. Tehnoloogilised lahendused on ikkagi tipp tasemel. Sellist asja ei ole siin jõe peal kas ammu nähtud või ei ole kunagi nähtud. Jah, kes tahab tulla mootorpaadiga siis Sooma kanti sõitma, siis see on halb mõte, et see ei ole tegelikult lubatud. Kui te just ei tee mõnda eri projekti, et keskkonnaametilt luba saada. Aga homme ongi see, et kõrvalt ma proovin kellegi saada siia paadi juhuks, et kui tuleb sama vanaves. Ja siis sina hakkad kajakiga siin sõitma. Okei. Kaks õhtud järjest teeme sama asja. Ei kadu. Sattusime peale siis Soomal sellisele saunale ja nagu ma aru sain, siis tegemist on sellise ühiskasutatava kohaga. Nii et kui tulete Soomaale, siis tulge ja tehke sauna. Ja seal on üks majake veel, kus seal saab ööbida. Kus saab siis ööbida? Täitsa niisama. Mingit piletikassat ees ei ole. Ja inimesed muidugi ehmatasid ennast hingetuks, sest kuulsid Soomaal mootorpaati. Et selles mõttes oleme... Esmareaktsioon on see, et oleme suured seadusrikkujad, aga eks ikkagi selgitasime, miks me siin oleme. Ja nüüd lähme vaatame edasi. Mis see oli? Põnka puhkemaja või? Jah.
Nii, päeva kokkuvõtvad kaadrid siis. Oleme lõpuks jõudnud oma ööbimiskohta Põnka puhkemajja või puhketalusse. Ja minul podiseb siin frikadellisupp. Selline muidugi purgisupp. Ei ole see mees, kes siin päeva lõpus hakkaks nüüd nullist midagi vaaritama. Ja täna siis käisime veel päeva lõpus paadiga vee peal. Sain sealt mõned head kaadrid veel enne päris hämarat. Ja nüüd tulime sööma. Ja Ants pani siin oma kaadervärgi laadima. Ja homme hommikul on meil siis raba plaan, vist nagu ma aru sain. Ja Kuresoosse lähme hommikusi kaadreid. Aga siis, ega ma pikka juttu siin peagi, siis järgmised kaadrid juba tulevadki vara hommikustelt maastikelt. Kui meil just siin vastu ööd mingisugust huumorit ei saa. Loodusfilmide assistent Kristus. Kaadrisse jätan ikka positiivse näo ilme. Muidu on asi hoopis karmi, ma antsanub mulle piitsa siin ja pisar on kogu aeg silmist väljas ja teen, mis tegema peab. Kõik selle nimel, et Eestimaa loodus saaks jäädvustada. Opa. Ossaraks. Selle siin käima saada. Teine päev tulime Hüpassaare rappa ja mõte on selles, et ööseks koondusid siia igasugused hanelised ja neid on rohkem kui kolm, ehk siis tegelikult on neid meeletult palju ja seda häält on kuulda. Ilmselt kaamera seda kinni ei püüa, aga päikese tõusul lähevad nad siit lendu ja jätkavad oma teekonda siis tundrast lõunapoolsetele aladele. Ja meie oleme siin valmis siis, et sellises... Tulevad, otsis, et tulevad. Väga hea. Läheb actioniks. Vaata. Peab pilootud siis juhtimise üle. Päikese ketas on metsa tagant tõusnud ja hääle järgi saan öelda, et see on kohe ka käivitavaks jõuks linnumasside liikuma panemisel. Väga mõnus udune sügis hommik. Ega siin ongi, kui vahepeal läheb korraks halliks ja siis juba järgmine hetk, mida tulla rappa vaatama on siis, kui härma läheb. Asi on nüüd nii kaugel, et kell on, ma ütlen kohe, ei ütle ka, ma arvan, et kell on mingisugune 12 päeval. Mina olen siin Hüpassaare matkaraja lõpus, tulime tagasi raba pealt, astun kohe kuiv käimlasse. Aga väga intensiivne on olnud. Olen kõvasti tassinud siin rasket rauda ja alles kurtsin, et pikalt pole trenni saanud, aga nüüd on see mure murtud. Füüsiliselt päris kurnav töö, see assisteerimine. Tehnika kaalub palju ja natukene ka näitlemist juurde, metsas liikumist. Me lisame sinna loodusfilmi juurde, sellise lühifilmi juurde ja natuke ka inimelementi. Antud juhul siis mina täitsin natukene oma metsasulkumisega seda rolli ja siit edasi lähme korraks sööma ja siis juba edasi tahaks jõuda veel jõe peale filmima, kui tuleb natukene selline
päike läheb madalamale, õhtune valgus on pehmem ja mõnusam. Võt. Nüüd mina lähen siia kui käimlasse. Nii, Raudna jõel. Metsaepisood, rabaepisood sai tehtud. Vahepeal tegime väikse une, väikse eine kodukõrtsis kuskil tori külje all. Ja nüüd Raudna jõel. Suundume siis Halliste ja Raudna jõe. Oh, siin on üks kuuled või? Siin oli üks nirk või oli see kärp. Igatahes suundume jõgede suubumiskohta ja seal siis teeme väikseid võtteid, kus mina olen siis kanuumees või paadimees. Vot nii. Nüüd läheme kasutame valguse ära. Viimase valgusega teeme siis päeva lõpetuseks postituse. Mehed on elu ja tervisega jõelt tagasi jõudnud. Natukene droonikaadreid, natuke kanuusõitu, natukene muid kaadreid. Ja pakime siin asjad kokku. Ja mina ei tea, kui valgus lubab ja ajaliselt jõuame, võibolla me veel lähme tõest kohast läbi, võibolla ei lähe. Aga keha juba ootab seda, et on lootust sauna saada täna. Ja külma tiikiga vette hüpata. Nüüd ma arvan, et sellise päevase rügamise peale, ma arvan, et see energiakulu on päris korralik tassides neid asju siin. Et korralik füüsiline on tehtud. Ja kui soe saun ja külm vesi otsa, siis see lõpeb väga võniselt, ma arvan. Hommikul kell 5 ülesse ja siin on juba ilus kuu ka näha. Ma arvan, et tegelikult täna tundub, et läheb veel jahedamaks, nii et pole isegi homme on korraliku mudu. Natuke kui täna oli. Jessica. Ja, ja siis me näeme ära, et kas meil on seal väliskülaline Jessica, kes meiega samas puhketalus on või ei ole. Igatahes meil on päev läbi ootusärevus olnud. Igatahes ma ei leia meid kaardi pealt paraku ülesse, kus me täpselt oleme. Aga tulime RMK Mulgi heinamaale. Teeme siin mõned droonikaadrid ja päeva alustuseks ma saan öelda, et väga suur väsimus on sees. Eindest füüsilisest rassimisest, varustuse tassimisest ja õhtul tegime korraliku sauna, käisime ujumas. Ja tänaseks on keha pehme nagu mana puder. Tuleb vastu pidana. Ja mõnus udu on. Väga fotogeeniline koht. Teeme siin droonikaadrid ära ja siis hakkan jälle Quasimodot mängima. Ja kindad mütsi olen jätnud huntidele, karuotidele. Et kuidagi see käib minuga kaasas. Et mütsid, kindad, sokid, sellised asjad kaotan ma kõik ära. Iga nädal pean uued ostma põhimõtteliselt. Asi ei piirdu lihtsalt ühepäevase tassimisega. Täna oleme Karuskose juures siin Ingatsi õpperajal ja hakkame filmima rabarinnakut. Ja eks mul tuleb siin üks 6-7-800 meetrit, et lihtsalt tassida seda paarikümne kilost jurakat, mis ei ole füüsiliselt raske kaalu mõttes turja peal tassida, aga lihtsalt ta hakkab rõhuma mingite liigeste ja kontide peale, siis tekib selline ebameeldiv valu. Aga ma juba vaikselt hakkan selle valuga harjuma. Ja siis on nagu huvitav see, et teed mingit filte ja asju inimesed vaatavad ja näevad ainult seda visuaalset poolt ja ütlevad, et nii ilus ja mõnus ja tore ja tahaks ise ka teha, et ei peaks kontoris passima. Ja kindlasti on värske sõus olla palju mõnusam selles mõttes. Aga ma arvan, et paljud ei oleks nõus sellist füüsilist tööd tegema ja sellist ebameeldivat valu kannatama. Et see on nagu iga asjaga. Mõnel inimesel sobib ja mõnel ei sobi.
ja ilmselt selle looduse filmimisega ja selle assisteerimisega on ka nii, et ikkagi sul peab suures plaanis see üldiselt ka midagi pakkuma, et sa ei saa näha seda lihtsalt mingisuguste füüsiliste kohati võibolla piinarikaste ülesannete jadana, vaid see asi kannab mingit suuremat mõtet endas. Et sellised filosoofilised mõtted siin sellise mõttelise kannatuste koorma kandmise käigus mult peaboss on vist kuskil seal selja taga, kui ta üldse veel kaadrisse on jõudnud. Vaat nii, aga nüüd lähme otsime selle rabarinnaku ülesse. Jõudsin rabarinnakuni. Tundub, et boss on maas veel pikalt sadu meetreid. Kui isegi siit läbi udu ei ole tema siluetti veel näha. Aga selline vidin. Täiesti lõpp. Lihtsalt sa pead hoidma neid liigeseid sellises veidras asendis kogu aeg pinges. Ja lihtsalt see hakkab nii valus lõpuks. Et kaalu mõttes ei ole midagi rasket. Tuleb lihtsalt leida mingi normaalsem lahendus. Kas mingid traksid, mingid pehmendused. Ja ma arvan, et siis saaks juba täiesti inimese moodi tööd teha. Kui vähegi füüsiline vorm kandjal seda teha lubab, siis seal mingisugust muud suurt väljakutset ei ole. Oh, lahe! Anna. See oli ju kasak. Jah, muidugi. Jep. Nüüd tulevad siis action kaadrid. Operaator seab asjad paika. Ja mina olen siis Bruce Willis, kes peab Soomaal siis selle kanuuga siit silla alt kerestikust alla kihutama. Tõenäoliselt monteerime juurde ka mingid helikopterid ja kurjad hiinlased, kes mid taga ajavad. Kogun julgust praegu etteasteks. Jah, sill lastakse vastu taevast. Nii, operaator on sillal, lennutab drooni õhku ja mina pean siis põrutama kanuuga sealt silla alt läbi ja mööda kärestiku allavoolu, et saada mõned droonikaadrid. Seal on mõned pirakad kivid ka, ega mingi kanuumeister ei ole, aga proovin hakkama saada. Võib öelda, et jäin ellu ja loodan, et operaator jäi ka lindistusega rahule. Kivides sain ilusasti mööda ja siit läheb veel natukene see kärestik edasi ka. Ma juba võtan Antsu koos varustusega peale ja nii ongi. Nüüd tuleb see kuidagi soliidselt, tahaksid korraks välja saada. Paras snikerdamine. Hoiame seda mingi trajektoori kuidagi. See, mis see vesi läheb poolu seest. Jah. Nii! Õhtu tippsündmus. Kaks amatööri. Kaks amatööri. Nii. Ma et siin on mingid suured kivid. Ma arvan, et siin on seua. Nii. Praegu kõik hästi. Panegi seua kogu. Seua ka. Ja jah. Sa pead tõmbama sealt paremale. Õnnestub! Õnnestub! Ja see on kogu aeg. Kõik on seda jallu. Väga hea, suurest kivist mööda. Ei saanud, ta filmi vedasi. Naljama teelu. Ja kui saigi otsa, saame uuesti teha. Siin võib mõni kivi veel olla, ära õiskaine.
kindlasti võid. Nagu näha, siis viimases episoodis, kus hakkasime kärestikult läbi tulema, läks juba nii pimedaks, et see vaene väike GoPro ei suuda lihtsalt enam sellises valguses hakkama saada. Aga sealt ei olnud ka pikalt midagi enam edasi näidata, sest meie teekond sai selleks korraks läbi. Ja ma loodan, et Ants sai endale vajalikud kaadrid. Tema projekt nende asjadega jätkub. Kokku tehakse siis kuuest rahvuspargist lühifilmid ja selles mõttes on siin veel aasta jagu seiklus ees. Kui palju mina kaasa löön, eks seda näitab natukene minu enda aeg ja kindlasti ka see, et kui palju Antsul veel abi vaja on. Aga ma loodan, et see jää viimaseks episoodiks, nii et saame veel natukene sellist kaadritagust elu näidata ka teistes rahvusparkides. Ma arvan, et see võiks olla huvitav vaatamine ja kindlasti aasta toob siin huvitavaid kohtumisi erinevate loomade, inimeste ja maastikiga. Aga selleks korraks tõmban joone alla.